Noj qab nyob zoo haum huv rau ib tsoom me phooj ywg, niam txiv, kwv tij neej tsa sawv daws. Vam tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zoo siab hnub no kuv yuav los tham peb lo lus tseem ceeb rau peb na. Hnub no yog hnub tim 1, lub 11 hlis 2021 na. Yuav los tham peb lo lus rau peb sawv daws tias kom nej paub txog ntawm kuv tus kheej hais tias cov tshuaj uas kuv qhia rau hauv kuv tus YouTube no na, kuv tsis yog tias lam tau lam thaij tom tej, lam tau lam rub tom tej rau nej saib na. Kom nej nkag siab li ntawd rau kuv thiab na, nej txhob xav yuam kev rau kuv na. Tsam muaj tus puav xav coj pes siv los ho tsis tso siab thiab lam tau lam xav li cas na. Kuv qhia rau nej hais tias cov tshuaj kuv yuav qhia yuav pib tso rau nej pom ntawd yog nyob rau phab ntawv no na. Phab ntawv no nws muaj tshuaj ntau tsav ntau yam rau hauv na. Tshuaj peb niaj hnub cog tej tshuaj nyeg no los yeej yog, muaj tej nroj tsuag tom tej los yeej yog tshuaj nyob hauv no huv tib si na. Tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj tso tau ob peb hwj ntawm no thiab na. Cov no yog tshuaj cov kuv lov coj los tso lawm na. Cov no nws tseem ceeb heev na, xam lab li nyob ntawm kuv na. Cov no mas yog tsob ntoo pos na. Tsob ntoo pos mas nyob hauv no yeej muaj os na. Mam de rau nej saib os, hais tias yog dag los yog tiag na. Tsob tshuaj ntoo pos no yog tsob tshuaj nyob rau yav toj siab twb muaj na, nyob rau tej kwj ha loj loj. Cov thawj paj liab liab xwb los mas ntoo pos na yom. Yog twg ne tsis pom lawm. Tsob hauv no mas yog tsob tawg paj liab na. Tab sis tsob kuv tsau ntawm no na, nws yog tsob tawg paj dawb na. Tsob tawg paj dawb mas tseem zoo tshaj plaws tsob tawg paj liab thiab os cov me phooj ywg. Ne pom lawm ne. Tsob no na nej puas pom lub npe zoo thiab os? Lub npe ntawm no yom, lub npe hu hais tias nyub pa no na. Nyub pa, tsob no yog paj liab na, tsob no yog paj liab os. Ho tsob kuv tsau ntawm no yog tsob paj dawb os na. Nws siv rau lub npe hais tias tsis xav laus, nyuj pab thab na na. Nws tshuaj ceeb laus lawm na, yog muab hais no na. Qhov no mas nws yog cov noob, cov txiv yeeb xwb os, cov no na. Cov paj yeeb, cov txiv yeeb xwb, cov txiv yeeb. Cov txiv yeeb no kuj zoo ua tshuaj thiab os na, tsau rau cov mob ntshav qab zib li ntawd na. Tseem ceeb mas cov ntshav qab zib na, cov ntshav siab los kuj haus tau yam thiab na. Tsau rau kuaj zoo no xwb na, cov noob yeeb no na, cov txiv yeeb os, yuam kev tas li xwb. Cov txiv yeeb tsau tau ces zoo no xwb na. Taub no kuv twb muab haus twb yuav tag, vim yeej ntshai tsam laus ces niaj hnub muab haus na. Tsob ntoo pos tawg paj dawb na, yog leej twg pom nyob teb chaws twg nyob rau qhov twg los txawm kam muab coj los tsau tshuaj haus na, tsis ua cas ne. Tsau tau ob taub nkaus, muab haus taub no twb tag lawm. Xov tooj pom tawg paj dawb xwb no, nco ntsoov li ntawd. Yog tsis pom tsob paj dawb los mus nrhiav tsob paj liab los sis tawg ib yam nkaus. Kom sawv daws ntseeg hais tias ub, tshuaj tsis yog lam tau lam muab tom tej coj los qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kawm sawv daws paub. Yeej muaj nyob hauv ntaub ntawv no tiag tiag na, yam li kuv paub kuv kawm los na. Kuv kawm tshuaj no kawm ob vib thi na, ib yam yog kawm ntaub ntawv, yam thib ob yog kawm los ntawm tej niam tej txiv qhia rau peb cwb los mus xwb na. Peb cwm tau tsob tshuaj zoo li cas ces peb cwb li ntawd los xwb na. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws pom sawv daws paub lawm, yuav tsum pab kom like kom share kom tiv tam rau kuv thiab. Thaum kawg no kuv tuaj qhia ib yam tshuaj phi xej rau sawv daws paub hais tias tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj uas zoo rau cov neeg kaj noj hniav na, zoo tshuaj mob hniav no na. Yam thib ib ces yog tsov nroj cov kev na, nyob rau yav toj siab zog thiaj li muaj xwb na. Yam thib ob ces yog tsov nroj nrhab koob. Tsov nroj nrhab koob mas nyob qhov twg puav leej muaj sub yom, zoo li pom ntau ntau tej nrag toj siab los yeej muaj yam nkaus li. Yam thib peb no ces yog tsob zaub ntsuab peb hnub hnub hau noj ntawd na. Ces ua ntej yuav siv no ces koj pem de, koj pem lob ib yam ntawm peb lub hauv paus na, ib yam peb lub ces peb yam ces muaj cuaj lub na. Koj lob tau los ces muab coj los tsawg zoo tau ces koj mus nrhiav tus qaib kom zoo noj nqaij xwb los mas yom, tsis loj loj thiab tsis me me thiab, zoo noj nqaij xwb ces koj muab coj los, tus qaib tua tau tseev tau ces koj txhob muab phais li peb niaj hnub phais noj thuv pais no xwb, koj muab tho ntawm lub plab xwb ces koj muab ntsaws rau pem ces muab coj pais hau na, hau kom muag muag kom siav siav lawm ces muab coj los rau tus neeg mob kaum hniav kab noj ntawd no na. Ua ntej yuav noj no ces kuj daus peb diav dej, cov dej kua qaib ntawd no yom, coj los yaug ncauj peb lwm ces mam li nti pov tseg, ces mam li noj na. Noj ces muab cov pob txha khaws pav coj pais qhav cia, coj mus ciab qhov siab siab txhob pov tseg tom tej dog dig xwb no na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kuv niam qhia rau kuv na. Lub npe tias yog tshuaj zoo mob hniav xwb no na. Kuv kuj siv rau kuv tsev neeg lawm thiab tsob tshuaj no na, nws kuj tus hu ces kuj tau txawv txiaj ntsig zoo, tus tsis hu los kuj tsis pom qab hais na. Yog li ntawd kuv xav kom sawv daws paub yam puas muaj ntsuj ntsis los sib cog qhia na, es koj xav li cas na. Txawm tias muaj tej tug nws ho paub tshaj yus lawm los tsis ua li cas ne, tus tsis paub ruam ruam li kuv tab tom xwb xam tab tom kawm xwb los thov zam txim thiab sib cog saib ua na yog leej twg pom thiab paub no pab kom like kom share rau kuv na. Tseem ceeb yog kuv cov phooj ywg uas paub kuv na, ces yuav sib pab txhawb mus na. Nyob zoo peb mam li sib ntsib dua na.